Ladit nyo ludito aryo ni kado kado mit ma ka itye ka nyamo ringo gini me pworo kado iye donyo ento aneno pol akwe pa acholi ka dong odoko kwe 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 nongo kado pe iketo iye myero icam dek laboboti nyo imwod ringo labobot pingo acholi cik acholi pe ye kado i kwer? Ee, kit ma ipenyo kwede ipenyo kakare, Acholi pe ye kado i kwer pien kado pe obedo ki Acholi, kado obino abina. Ci Acholi con Acholi tye ka lubo gin macon onongo gin timo. Acholi i kare ma obedo Acholi gucako lok me kwer dong pe kiketo kado iye oweko ka kitye ka kwero kwer mo keken Acholi pe mito kado. An mukene kitiyo ki kado Acholi keken ma ki polle nongo myero obed kado ma kilwongo ni kado atona nongo kado dyel wango cet dyel aye kilwongo ma twono aruru ento ka calo kwer macalo man kikeyo acaki tedo boo Labobot kitiyo ki nyim kicamo ki kwon kale, tedo lapena kitiyo ki nyim kicamo ki kwon kale, labobot tedo ngo kitiyo ki nyim kicamo labobot ki kwon kale, ringo dong pud pe iye kenyo ma joni pe tye ka camo ringo pien ringo ma gitye ka tedone giketo kale iye an pe pe bene ki ye ni kikwanyo ringo keken me waco ni kitedigi labobot. Pud dong peya kitic. Gin pe guringo dong. Gin pud pe ka guringo. Gin tye ka camo naka wang otum ma tum ki ngo dek adeka boo pera eni bedo labobot pien con onongo kare pe bot Acholi. Acholi tye ka lubo ticgi macon. Kare pe bot Acholi con. Ecwiny gin ma jo madito onongo gikwero ki kwer ki gin bene gilubo. Kado ma tye bot Acholi kado ma kilwongo ni kado atona en aye kitiyo kwede kadi wa pul bene peke i Acholi dek ma kitiyo kwede ma Kitiyo kwede nyo odii ma kitiyo kwede kitiyo ki odii nyim. Wanyuto pul wa pi gin acwali. Pul ka in ibedo awinyo nying pul, agriculture aye okelo pul. Ma tyene ni ka gicito ka harvesting en gin waco ni pul. You pull it. Ci nongo Dano otamo ni gin nyinge kara gilwongo ni pul. Acwali dong ginyinge gilwongo ni pul. Wan acwali cawa pe pe warii cako nying go. Onongo pul kom gwana kikome bene onongo pe acwali. Dano tye ki lawera en gayagi, kalgi, ragi en onongo gitiyo kwede. Bel bene dong luwaco onongo peke. Bel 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 obino woko ki i ngeye cucut. Bel obedo tye, bel kabir-ni wa, bel obedo tye ento Ento pe cam me awora. Pe cam me awora. Cam kec mo me ata. Bel ma kiworo en ni lawera. Ka in itimo bal mo ma itimo kir, imiyi lawera ki in keno makec nyo kilwongo ni kir, ci kikayo kitim kikelo ci olo iwinyo maber. Ene ditimo acena i kome. Ayelo mo pe. Eya.